Na twambĩa maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper na Azimio la Umoja, Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na Justin Muturi nĩmaweta kana ve na vata wa kwĩka moalyũku nzamanĩ ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, na vala maleana na kũtũmĩwa ĩngĩ kwa mũtambo wa Smartmatic ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte kwa kwĩthĩwa kandalasi ya kambuni ũsu yathelile. Atongoi aa ĩngĩ nĩmathingĩlĩla vata wa kwĩthĩwa na ngwatanĩo ngalĩkonĩ ya ũlei, na vala Eugene Wamalwa wakany'a atongoi aa maiketĩkĩle ngusanĩsyo ilike katĩ woo kwa kwĩthĩwa yĩ na ĩvinda ya vata ya kũete moalyũku nthĩ ya Kenya. Hosea Kimanzi nũkũelesya. Pige shetani kichwa wapi? Aachilie mchanga wetu. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatongoesye atongoi kĩvathũkany'o ngalĩkonĩ ya ũlei nthĩnĩ wa mboya syĩ mwanya mũsyĩnĩ wa Kitui, vala maineena atongoi aa maweta ũvathũkanu na nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, kũtwaĩsya ũsakũani wa ũw'o na ũmĩlu. Ve na vata wa kĩkalo kya ene kĩanda kĩvathũkany'o kũneenany'a na kwĩvanga ĩũlũ wa ũsakũani wa mwaka ũkĩte. The only thing we can talk about are peaceful elections, credible elections, and we need actually an election conference where all stakeholders, including you, the bishops, the church, come together, the politicians, civil society. We sit together as a Kenyan family to ask ourselves with IEBC, how prepared are we to hold an election in this country in the next 11 months? Tunajua, yes, they are selling us tutafanya free and fair, but we are saying not just free and fair, accountable, verifiable. We must be able to verify ati ile ballot iliingia pale, mwishowe imehesabiwa, you know, in a transparent manner. Ũu wĩ o vo, nake mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nake aikũlya ene nzĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba, kaunti syĩ itatũ, kũũngama na ũlũmu kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ ta akũni ma kura. Nake mũtongoi wa DCP, Rigathi Gachagua, nake aineenea kũya kauntinĩ ya Narok, ndambũkanĩ ya kĩũteti, aiweta kana savalĩ ya kũmwĩnũkya Mũsumbĩ William Ruto nĩyambĩĩa kwĩ ũmũnthĩ, vate kũsyoka na ĩtina. Mwangalie kila pembe ya kaunti hii na kaunti ya Makueni na Machakos na kaunti zote, kwa sababu nataka niwahakikishie, hata ingawaje Bwana Ruto anasema ati bla, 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 tayari anajua ameshindwa. Leo ni tariki 10 mwezi wa 8. Mwaka ujao, siku kama leo, tariki 10 mwezi wa 8, tutaamuka mapema, tupeleke Kasongo nyumbani. Harambee! Safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani imeanza hapa Narok East, ambaye ni mwaka moja kuanzia leo ndio tutapeleka Kasongo nyumbani, ambaye amehangaisha Wakenya na amehangaisha jamii ya Wamasai. Kavindanĩ kau, mũtongoi wa DAP Kenya, Eugene Wamalwa, aiweta kana ngalĩko ĩĩ ya ũlei ndĩanĩe kũvikĩa mwakanĩ ũkĩte ĩtaumĩtye mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ kĩthitonĩ kya kũmwĩnũkya selekalĩ ĩla yĩ ũtongoinĩ. How do we enter the election year without a candidate? Hiyo ni wasiwasi Wakenya wako nayo, kweli si kweli? Kuna wale wanasema tungeingia the election year tukiwa na candidate. Kuna wale wako wanasema basi, Malombe amesema ni October, November. Kuna wale wanasema tusiingie the new year without a presidential candidate. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi.